Sa batin ti Apo, wenintay amin sa rabwen ti Apo, wenintay amin dayawen ti Apo tayo, taisot sa lakan tayo. Bingken na taengan, nintay nga ikanta, panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga ikanta, tikinatanuk na, Hosana, Hosana. Upo bingken na taengan, nintay nga ikanta, panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga ikanta, tikinatanuk na, Hosana, Hosana. Hintay amin sa batin ti Apo, benintay amin sa rabwen ti Apo, wenintay amin dayawen ti Apo tayo, taisot sa lakan tayo. Upo bingken na taengan, nintay nga ikanta, panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga ikanta, tikinatanuk na, Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Gusto ko mamikin ka. Kakabsat na awagan tayo nga agmisyon. Ti mangituloy ti misyon ni Apo Jesus dito'y lubong. Ti mangyawat, mangidanon ti ayat na kadagiti tattao na. Ngam ado ti panubok, ado ti pakariribukan, ado dagiti mangtipad kanya tayo, tapno maidanon tayo ti misyon na. Labanan tayo dagitoy, babaan matlaeng tinagan na, agserbitay ken kuana, nga awan ti duadwa, awan pa nagkitakit, ken awan pa nagatras. Agdaydayaw tayo nga rod iti Diyos, katapno maikaritay ang makiranod, iti dahi tinasanto na panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawian tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesara iti Diyos sa man nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sa o aramid ken liway ko basol ko basol ko basol ko unay iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria nanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasid akkuma iti Apo tayo a Diyos kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen.
mangasihan Kristo Ikaw, Kristo, Gloria ti Diyos Amay, ti kangatuan. Gloria ti Diyos Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Kapya kadagiti, amin natatao, anaimbagi, panagnak na kemdang. Nailangitan na Ama, daydayawen data, agrubab kam ken ka, agyaman kam ken ka, kapoy ti dayag mo, anay langitan. Gloria iti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria ti Diyos Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Jesucristo, bugtong Anak, Kordero iti Dios, Anak ti Ama, unasen ti basbasol, ti lubong. Kasyan na kami, awatem tuy ar-araw mi. Sikasitu tugaw, iti makanawan ti Diyos Ama. Kasyan na kami, denggem tuy ar-araw mi. Gloria ti Diyos Ama, ti
ikangatuan. Gloria ti Diyos anak, alay langitan. Gloria te Espiritu, ana santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Gloria Hosanna, Gloria Alleluia, Gloria Hosanna, Gloria Alleluia. Sana Alleluia, ikangatuan. Alleluia, Sana sikalaeng iti nasantuan, sikalaeng iti kangatuan, iti timbuyog ti Espiritu Santo, ti gloria ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. Apo denggem kad dagiti karkararag ti ilim. Tapno da kami amaragsakan ti yaay ti anak mo, anagkawes iti kinatao mi. Inton umay asidadayag, maragpat minto kumati agnanayon abiyag. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti kanta ni Solomon. Mangeg ko ti timek ti kaayan ayat ko, agtartaray kadagiti bantay ken turturod nga umay itiyan ko. Kas maysa akorso ti kaayan ayat ko, kasla maysa nga ugsa abumaro. Agtaktak deren iti likudan ti bakod mi, sumirip iti tawa, ket buyaan nak iti baet dagiti rehas. Kunati kayan ayat ko, umaykan ay ayatek, biag ko kumuyog kakanyak. Limabasen ti tiyempo ti lamek, si mardengen ti tudtudo. Agukraden dagiti sabong iti tanap, tiyempon ti panagkakanta. Agkakantan dagiti pagaw iti taltalon, agluomen ti bunga ti igos. Masayop mo metten dagiti agsabong nga ubas. Umay ka nga ruden ay ayatek, biag ko. Kumuyog kakanyak. Kas kalakalapati nga aglemlemmeng itireng nga ti maysa abato. Kitaek man tinalibnos aropam, denggek man tinasamit at timek mo. Ti sao ti Apo. Da kayo amin analinteg, agragsak kayo, baro akanta ti ikantayo ken kuana. Da kayo amin analinteg, agragsak kayo, baro akanta ti kantayo ken kuana. Buyugan nyo iti arpa ti panagyaman nyo, danggayan nyo dagiti kantayo iti instrumento, asa nga pulo iti kwerdas na. Baro akanta ti ikantayo ken kuana. Tukaren nyo asilalaing ti arpa, ket pigsaan nyo ti agkanta. Baro akanta ti kantayo ken kuana. Agtalinaed nga agnanayon ti plano na,
ti panggep na agpaot nga awan inggana. Naragsak ti nasyon at ti apo ti Diyos na, when naragsak dagiti pinili na nga agpaay kenkwana. Da kayo amin na nalinteg, agragsak kayo, baro akanta ti kantayo kenkwana. Isaad tayo iti apo tinamnama tayo, isu ti mang tulong ken mang salaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu kenkwana, agtalek tayo iti nasantuan anagan na. Da kayo amin na nalinteg, agragsak kayo, baro akanta ti kantayo kenkwana. Sao ti Dios na naimbag unay, hintay dungeg ti sao na makalinglingay, hintay dungeg ti sao ti Dios sa mampunas ken liday, peningeg tayamin sao makaabukay. Alleluia, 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 alleluia. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ti may pay ken ka. Nagrubwat ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan iti maysa nga ili ijay Huda napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babbai impukkaw na. Nagasat ti ubing nga ipas ngay monto. Anyan apan nakapadayaw ko ta umay naksarungkaran ti ina ti apok. Apaman anangig ko ti kablaaw mo naggaraw ti ubing iti tiyan ko gapo iti ragsak na. When nagasat ka tamamati ka amatong palto ti insao ken ka ti apo. Kakabsat ti ebanghelyo ti apo. Dayaw ti may pay ken ka, O Kristo. Good morning. Kadagiti luglugaryo. Anya ti lokal nga term yun no daytay nagbunga dayjay mulam ket diyo umuna nga maalaan ti bunga na maburas di bunga na nya pangawag yo. Sola. Spell sola. Ne. Nangyari spelling na ti sola. Sola, kunada di umuna, di mat no dito ngagbungbunga ka hamupay nga sulsulaan kunada. Di ading ko idi awampay asawa na. Sumangpetak, nakamurarag, nakauyuyong. Umpay ka nas nga mulmula, nakaiganti bunang. Apaya ada gardenahan nga daytay no garden kami ngamin ijen ti balay ke dapat ko kompleto kunak ada kamute, ada tarong, ada parya, ada sili. Daytay oray may sa akin lang ke uno agaabay ke kompleto. No mabalbaling ka mula ampay ti asin so ka buguongan tapno daytay paksiulatan. Haan nga daytay may sa nga no tarong-tarong laang haan dapat ka adda atapno hangka makichendan kasya. Kasumang putak na minsan baro pala di ading ko ide. Aumpay ganas kuna naglinglinget nga naka murareg nga nakaiganti bunang kagap-gapunan nagapo di taltalon. Apaya
Pinatpat na gayam di tarong na nga sa nga aray, apaya, ay kadi pa'y nasulaan, nagitay mat grupo ti mamarites na pandam nagburasan, kanya ti mapasamak di tarong na babait mangsula. Anya ti mapasamak no babait mangsula. Apan nan tinagbat-agbat balbaliwak taon ko na nga agpungtot ta apaya sinulaan da kanuma ti ammo mo da ganya pandimawat ta silila ko maalaan da ramraman da yataro ke isudan tinang sula ya mo no nang alaan nyo nga science da kayo manalalaing kay pengam ni Apo Dios nga Ilocano nga no babait mang sula agbit-bitak di apay sakayan nyo ngamin no sulaan nyo. Apay aglugang kay kami ni Jitarong. Apay anya bibiyang na kumadatan no kas ano nga nagbalin nga no babait mang sulatat. Yala ma-imagine ko agpupungtod ka apaya. Sinulaan dan Jitarong sinaw dagiti akarubak. Agkat katawa ako na kay anya ti. Apay datala ket ti pungtot mon apay amin tula abunga na day tatarong. Nagpisin tula aminan. Hindi mo na naggap-gap na data nga pamati nga isumati kunada. Kanyang orti mang sula. Kaday tayahan nga kugitam no nabungol. Naday alakay nga kugitam no. Ay yung mga kailirak na malagip ko launay kaagpupungtutan di reaksyon na. Pero may nga talaga nga siyempre inapabunwan na, sibsibugan na. Hindi na panday inalaan ka sula apay kasano gamin madakay gamin nga babae kasano gamin nga agburas kay titarong sakayan nyo lumugan kayo kaya reaksyon na aging nga tipungtot na pinukan naman di tarong noon niya launay nga kabara di reaksyon na kaya mo sa bagay hasta gamin ti lubong tayo dua a klase nya. Dua klase ngamin ti lubong tayo. Dua klase ti tao di ti lubong tayo. Either, kunana, no adda mapasamak iti biyag tayo, negative or positive, di reaction ti mang trigger reaction or nyanaganan response kunana day nya. Either di reaction tayo, wano di kas ano tayo asungbatan, di napasamak. Iso nga no daduma ag-explode kung na di may isang na santo nga Hindu, guro iso na guro kung na di tayo Hindu nga di tayo kasla ko ma Buddhist monk nga na sa santo. Kung na ti analogy na di ko ma-inkan nga soda kasla kokuma niya example. Hantay may promote kok ata ora siya kaya ko na inom. Di ko man-inkan nga kok niya di gadno kulog-kulogem sa mulukatan niya mapasamak. Kasla na sulaan ka tanagag. Kaya danom, uri kulog-kulogam. Lukatam, awanti, kasjay ka no ti pa nag-response ti tao iti situation tayo. Either you explode or nakalma laeng, baybay am laeng, awan laeng. Kasi dito piko tayo tatamay ka manong aldaw tatan? Ay siya na napigsamot ti songbat yun no sulangam no sa ludsod ti aldaw ka may kamanaw? May kanam. Ti napintas nga laen tayo tata. Medyo maibagay mo ti ebanghelyo. Anya ti kunana avoid gossips. Nya? Kayat na nga sa uwan, ignore gossips kunana gayam. Ignore gossips. Hamong hangkang ag-response. Kaya't na nga sa uwan, remove toxic people in your life. Tapno makapag-mission ka, ikatem da kitay toxic nga tattao iti biyag mo. Haam mo nga, ignorem ida. Kung nada nga ro dito English, dito pagsasaod nga, let the dogs bark, kung nana day niya. The lion is still the king. Kalati analogy na day leon gaputa dakkel nga napigsa nga isuna ti ari uray taul-taulan day aso haan nabibiyangan ta muna nga awan ti laban na mabalin na angal-ngalen. Ngam no di aso ti tinaulan di leon ay kana nakigtutan matahin iso kunana ignore gossips. Why? Kita inyo ti ebanghelyo. Ini Santa Maria
nagnag na napankin ni Elizabeth, 6 abulan di si kugna, agtalo bulan nga nagyan ni Maria, kayat na nga saun 6 abulan di si kugna, napan nakipagyan kin ni Elizabeth, aging gana nga napatanggadan na. Gimanang na nga masikog. Kani Elizabeth haan nga rimrimwar, tamabain nga rod si kamamata, 70 years old ka, nagsikog ka. Diyos ko, imbes nga tagatas, ti ubing mo pakarikot, ang berbero kang pala na ayon natapos tisom. Kasi siyempre 70 years old ka ni, imbes nga data anak mo ti pakarikotam ka, adang tapagpakuluran, kung kunang pala ta. 70 hangarimrimwar, ngam napan tinulungan ni Maria, napan na kinagkadwa. Kunada, iti theology, apan na tinulungan, siyempre bakutan. Nagrigat ang agsikog data, nagrigat nga aganak, napan na tinulungan. Haan nga rimrimwar, agtalubulan ni Maria kahit nangasawon, aging gaan aganak ni Elizabeth, naggigyan ijay. To the other side of the coin ko na tayo, napan ni Maria dyan ni kasinsin ng Elizabeth, tapno, safekeeping to avoid gossips niya. Kaya imagine ang tabalasitang kagsikog. Imagine mo ta 14 or 15 years old ka, napandan nagsinsin na ranay tiri na dagijay 2 piman nga bakitan kinubing nga nagsikog nga haan mo aramid ti asawa na, aramid mo ti Espiritu Santo kunana. Siyempre nakababain, napanda naglemeng no kumano, itilubong dagiti chismosa, mamarites kunada, napan naglemeng. Napanda nagpakni, kung na tayo napaimayat di term nga nagpakni. Tapno, haanda nga mariribok, siyempre, notatan ka. Hala pa da sa inyo. Da kayo nga babakit agsikog kayo, takitaan nyo na nagado, ti umay agpicture, makimayday kada tayo, agmayday taman, na masikog bakbakitan. Umay da ka imayday. Kasi di yan napan naglemang ko na itilubong dagiti kon ka napan naglemang apan na tinulungan ko na tayo theologically ngem napandan aglemang gasampay mo data mata nga mangkit kita ta idi panawon ni Apo Jesus adu mamarites idin. Adun dagiti man nakibiyang kasla Pilipino datay launay sa nga Pilipino ti kapigsaan nga man nakibiyang iti biyag ti tunggal maysa. Datayon sa ti kabilugan nga makibiyang iti biyag ti tunggal maysa amoyo no apay nga ignore gossips kunana ni ori ni Confucius kunana ignore gossip ngamin no dadduma dagita ti mangi drive ti biyagyo DJ sao isu ti mangi drive even your family kinkaya na pay nga dadaulen ti pamilya dagiti sao dagiti outside dagita spectator dagita audience mo si kangarod ti main actor. Kano sa uno main actor ka, dagiti audience mo, isuda ti agsasao, maipapanking ka. Kano isuda ti no agre-react ka kadagitoy, kasla jay inkan kumajisuda, agputok. Agputok. Ngam kasla danom nga awan lang, wala lang, agtuloy kalata. Apay ang amin nga dahito ti kung kuna tayo, ngamin apiktaran na ti misyon tayo. No kaya mo ti agserbi asi aayat si pupuso no kaya mo ti agayat kadengdenggem dagiti asungot iti biag mo dagitay spectator commentator iti biag mo maapektaran di misyon mo madadael no dagitay sa usao baga-baga message ti pagbibiyagam agputok. Isungo ko na anak, live to the fullest nga rod. Agbiag ka nga, basta amom nga awan ti masasair mo, agbiag ka si aayat napnuan ka, ipapatim ti agbiag. No na nga rod ka, no anya di kayat mo nga aramidin mo, awan bibibiyang da, no adda aritos mo, akas lakadakkel tiring ti basketbolan, o sa remon nga umay makimisa, dati agpaspasali. No mapangka makimulat tabako ag hills kan tanu natangken o sarib di hills mon nga agmula awong bibibiyang da ngamrum-rumwar ka pa lang ako matok-katok nga nakaigdan ti pagmula magnenenenenen ko na awanen ala ka padasem latan ibiyag mo latan no adda bangbang lom nga dandan ag expiren ibuyat mon oray ka nakapismas damat
Ba am tagsarao ti tiyanda dagita kaabay mo nga makimisan. Awan ti datay ya mo basta datay nga Pilipino ti kalaingan na makibiyang iti biag ti tunggal maysa. Isugar nga conscious tayo gumatang katibadom ka. Hala, manuoras ton lakay bagay ka. Kapag man agsukatan mayat nga ta datoy, mayat ti kilikilina. Mayat ko na lang nila kay nan sukatan naman apan naman ipakitan. Ay po umay kay makimisa naladaw kay tumanan. Tamano mo din sagana na agisagana kay baduyo ti rabi imay salatan decide ka na nga detay pagpilpilyak to. Alas 4:30 agpilpili ka pa ilaeng. Taapa ya very conscious tay ngamin. Uray ti biag tayo. Ikon consider tayo latano inya ti kuna dagiti dadduma. One month no proactive ko na tayo di response. Dahil napintas di response mo, kala ko maagbalin nga nabunga di response mo, good. Ngam no reactive ka. Kala ko makiniading ko, tapanang pukan na titarong na, tirurod na. Abay ka, dalat ako mamo na ibunga na nga nasaya. At kaysa dito, irugim man tinagmula, umpay, ganas. Kasi sinulaan dagarod nga. Ururay, di na mo imbagbaga, nakita na awanan, nakaburas dan. Diyak amo kabigatan na siguro ka, naglalabiyad di bunga na, bleh, kung nanakata, bleh, kaslang, kabigatan na kaslang, nakaguyab nga ta amin di bunga, api nagbilag la data nga babae nga mangsulan. Kaya reaksyon na bigsa launay, aging nga literal, pinukan na. Kaya reaksyon, hangat nga may mayat nga anusan na latan, kasano ti pa nang sukal ti sulat. Kasano pa nang sukal ti sulat ti babae nga rod mapamumayaban ni apong mga lakayan at isumuti. Pagsakayam. Kayso day jay, di reaksyon, uray ti misyon tayo. Malapadasan tayo, apaya di reaksyon tayo kami no dadduma. Kada tayo, uray ti pa nagserbi, padasan ti agserbi, iti simbaan man, iti trabaho man, iti pamilya man. No, ti pakaalaan na tapno kabailan tayo alabahanan dagitoy commentator iti biag tayo. Ti kapigsaan nga panglaban dayta anya dayjay no naunag di pamatim haan basta-basta mawali. No mayat di moral values mo, di foundation ti pamilyam, ura inya kong kunada, as long as you are doing your mission, as long as you are doing good, nakangabasta matibag. Uri di agasawa, di relationship di agasawa. No napigsa di may moral foundation nakin, di pamati na, no adda talakyo, uray no adda kita spectator, no mapanmang sula, no adda third party nga o may makibiyang nga nang sula ko napigsa di foundation, narigat nga matibag, narigat ang makuti. Ngam no nakapsot dahi nga pundasyon, at dalabasit angin, agkutin. At dalabasit gangganad, ala po, lolo, ito po, ala po. Narawam tayo lang orti gangganadin, i-Facebook mo pa ilang, naggangganad man ang karo. Huwag nga rod, nari natay mo amin. At nga gangganad na ipos mo man. Ala agan angam no daytay reaction mo ka sobra nga daytay haang ka makapag-focus apaya because of your reactions to the outside force ma-trigger. Padasam sa dinno ti religious organization, sa dinno ti simbaan nga awan ti pagkurangan na addalatta, sa dinno ti pamilya nga awan ti pagmistekan na addan tolatta, sa dinno ti trabaho nga awan ti agkam kamaliken pakabiro kam ti trabaho nga perfect addan tolatta madina. Ngam no nagpaabak ka di reaksyon mo gaputan na rabaw di pamati awan ti talek uno nakapsot di moral foundations mo kaagbibiyag ka according to their expectations and to their comments, haang ka nga mo marits di goal mo, haang mo madanon di kayat mo apapanan, haang ka nga makapag-mission anasaya at ngamin dumngag ka di kunada ayan na tinaalam awan. Awan ti mo ma-focus di mission. Kuna tayo di kalman, datayo nga rod ti missionary ni Apo Isos.
nga your mission is just there outside your door, in front of your door. Dadtalaeng ti misyon ngam no dengdenggam dagitay comment ti sabali no ti lubong mo ke poros mangitaltalmag dagiti negative nga tattao nga imbes nga sumre kag trabaho ipapatik ti agadal ta ko bat siya makaangadal ay dayta dagijay poison dagijay ti panunot amuyo dagita poison dagita sa usa ti outside poison dayta ti misyon kaya na nga ta anya nga ta ti maaramid na, anya nga ti pagbalinan na, agbalay nga ta, awan kastamon, no kunana di panunutan, na poisonan, talaga hang ka makapagbahang agbalay haan nga agmisyon, kasi magkanya tayo. Nagado kayo kuma, iti may isang organisasyon, nagado kayo nga lektor, at may isang agkamkamali, at may isang agbasbasol, waraan nyo amin. Naabak kayo reaction day dyan. Kala ko madagita mo, nyaman nga kuwan, ako light, at damay sa nga haan nga makapagusto, mawara amin, haan Ituloy mo aji misyon mo. Kasi may sa pamilya, ada nagkamali na minsan, ada na ilawaan na minsan, waraan nyo. May sakripisyo dagiti ubing, may sakripisyo amin agraman di both parties di pamilyayo for the sake di may nga kamali. Mabalin nga di reaction ka, mabalin nga itibtib ka, ala ituloy mo lata ti agmulat itarong padakkelem lata ispriyam lata anasayaat. Tapno nga agbita-bitak tadatangarod ng sula. Tapno agbalin nga kung hanggang no di reaksyon mo kapinukan mo amin ang gapulaang ti rurod mo ti pungtot mo day nga napanang sula di naabak. Uray mo niya po Santa Maria akin ay Elizabeth maidi ay Zacarias no kumano dinanggag damot ti comment dagiti tattao isugar nga napanpay mo tanbiman di ubingan na pan naglumlumangan no dinanggag na naapektaran di misyon nadadaol di misyon di same oray ni Apo Jesus di mo't nagadutin ang kritik kanya na even the closest friend ni Apo Jesus dagitay tattao dagiti adalan na nga sinursuruan na training na ida sinursuruan na ida no kas ano ti agmisyon idi last minute may sa nagada ng lipot at intarayanda inlibakda pay nakipagtop-top rapay dagiti daddo mga agko na nga adalan na ngem nagtali na ijay misyon nakafocus ijay misyon kas jay magkanya tayo nutuladan tayo no naunag ken ni Apo Jesus anyaman ti ibagada addaman pagkapsotak iti nakaawagak ag misyon anya ti misyon agayat umuna iti pamilya ure agkamali ayatek dayti a pamilya ag misyon iti kaaruba iwaras ko ti ayat ni Apo Dios ure anya kung kunada ti misyon ko mangiwaras ti ayat ni Apo Dios uray no adda kritik, uray no adda marites nga kaarubam ti focus mo nakamisyon. Kunatay nga rod, sala agbalin a successful dayta a mission no naunag day foundation. Anya day jay umuna faith. No naunag ti pamati ikararagam. Maikadwa, day moral foundations mo. Moral values nga dadtoy di kaunggam ngam na agbibiyag ka according to reactions according to comments haam mo mapaglawag tarupam awan turungan na dayta abiyag awan papanan na dayta abiyag ngam no nakafocus gaputa na successful dayta mission kas lakin ni Kristo ang nagmisyon ure anyat na pasamak natungpal na dayta mission iso nga no dadduma kunatayo ko either you react or either you respond. And the best response is silence. Kabilugan a response ti oy panagulimak kasakitan kadagijay commentator. Kasakitan kabilugan a response dayta kasakitan kadagitay mamarites dayta. Kapigsaan nga panglaban mo iti dagita commentator ti biyag mo silence
Just do your work, just do your mission, aramidem lata di mission mo, ituloy mo lata ti agayat, ore agkara itublak ka, ore agkara ikibsong ka, ituloy mo lata, na nagulimak ka, ore no taul, da taul, ito manaul nga ron, dagitay awan amuna, mga bakka, ni Apo Isos, anya ti kunana, naglakaan, may sa ti kararag na mission da, Apo, pakawanam ida, tadida mo, ti aramiden da. Balbalyan tayo mo takararag tayon. Apo, alaum idahan, tawamot aramiden da ang laman. Dagitay nga mission, dagitay nga agay ayat laman, da yaman ti kararag tayo. Apo, alaum idahan, tawamot aramiden da. Amot, madiriga mga kararag dayay. Tumakder tayo para iti kararag asapasap. Iti panagururay tayo, iti iyaay ni Apo Isos nga ari ti kapya, intay dumawat ti kaasi ken tulong na. Tapno ad-adda kumapay, ama isagana tayo ti puso ken nakem tayo, amangawat ken kuana. Iti tunggal kararag ko na tayo, pagkaykaysaen nakam amang iwaragawag, iti nadyosan nga ayat mo o Apo. Agpaay iti pagimbagan ti Santa Iglesia Katolika. Sapay kumatapunwen ida ti Diyos ti grasya, ket mataginayon ti ragsakda. Iti kasta, sireregtakin si gagagarda akan kanayon, amang iwaragawag ti mensahe, ti panakaisalakan, kumararag tayo. Pagkaysaan na ka amang iwaragawag, tinadyosan nga ayat mo o Apo. Agpaay kadagiti mangidadaulo, nga inaramat ti Diyos, nga agserbi para iti amin, tapno agari ti talna ti puspuso da. Ket itrabaho da, asiwawaya-waya, ken si pupudno dagiti programa para iti sapasap a pagimbagan, kumararag tayo. Pagkaysaan na ka amang iwaragawag, tinadyosan nga ayat mo o Apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo, nga agsagsagaba iti adu as kita ti sakit, bagiken kararwa. Marikna ken maamiris da kuma ti ayat ti Diyos, babaen ti panang tulong ken panang kadkadwa tayo kadakwada. Kumararag tayo. Pagkaysaan na ka amang iwaragawag, tinadyosan nga ayat mo o Apo. Agpaay kada tayo amin ang nagkaykaysaan nagtitipon ita, tapno iti panangururay tayo tinaragsak, ngay dadateng ti Apo. Maadaan tayo kumati to red, amang iwaragawag iti kinapudno, ken panangiranod tinadyosan ngayat na. Nang nangruna kadikiti kakabsat tayo, ang mapukpukawan iti pamati. Mapabaro tayo kumati panaglilinangan tayo, tapnog kay satay matlang nga agdalyasat, nga agturong ti pagaryan ti Apo. Kumararag tayo. Pagkaysaan na ka amang iwaragawag, tinadyosan nga ayat mo. Agpaay kadagiti kakabsat, kakabagyan, ken gagayam tayo apim manawen iti daytoy abiyag. Tapno babaen ti panang surot dati linteg ken pagayatan ti Diyos. Makikaysada ko ti Ama sa dilangit. Kumararag tayo. Pagkaysaan na ka amang iwaragawag, tinadyosan nga ayat mo o Apo. Agulimet tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo di karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Ti Gamueda Chok family, Bartolome Biag family, Ilar family, Sado and Galo family, Hafalia family, ken Gabayne family. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, ited mo kat ti grasya kada kami, tapno suruten mitidalan nga agturong iti pan nakaisalakan, gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi.
Isang Panginoon, isa ang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay. Katulad din ng mga ubas na pinigat naging alak. Sino mang uminom nito may buhay na walang hanggan. Kami naway maging sangka sa pagbuo nitong bayang liyan. Isang Panginoon, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya ng makapagkaloob, mamahaling hiyas ni ginto't niluko ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Kumararag tayo, kakabsatap na datayo, kanda kita adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. Ya po awatin na kumalagi tayo daton kada kita imam. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kad ti isagot ti iglesyam, inaramid ta kaasim a maidaton mi ida, ipaayo mo kumamet ta pannakabalin mo, ta agbanag da pakaisalakanan mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, Hasta kumamik. itag-ayo dagita puspuso yo, agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso, agyaman kam ken ka Apo na santuan nga Ama, man nakabalin kadagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin a propetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangni binibi nga ayat, nimot Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan,
Sana impatuldo idi nga addan ket timet laeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti innapan na kaipasngay tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam ket dagiti pakaitantan-ukan na ti inkam ramrambakan anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket nami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti ako, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken dagan apnoda, iti pakaidayawa. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, iti naganti ako, hosana iti kangatuan. Pudnoon ay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawaten mi nga ti paay mo ti espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy At tinapay mangan kami ket iti daytoy akalis uminom kami iparangarami ti ipapatay mo apo aging dayti yaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka taimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlongar sobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Gat makiranod kam to kinainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat a Jose nga esposo na
Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iruknoy me ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, katlualwan tayo iti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Nadat sa dilangit, bagay dayaw tinagan mo, dumteng di pagayam magumpal tinaken mo, nito'y daga akasa dilangit, idem kadakam si alda ditoy di kanemi iti pati na yung alda pakawanemet di basul mi akasmet pamakawan mi di basul dagiti nakabasul kada kami di nakamet baybayan naumanugot ti sulisuket isalakan nakam ketiti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Kukuam ti turay, di panakabalin kendayaw, iti agnanayon na din tuwag sarday. O Apo may Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapukan niya tited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesia kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya kapya. Cordero ti Dios
sa mangiikat kadagiti pasulti nga lubungan mga asika kada kami Cordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti pasulti mga asika kada kami Cordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti pasulti sa lubungan idem kada ti kapya idem ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngam ti may sala nga saom mapaimbagton ti kararuwa. Jesus, sumay ka dalusam kadkararwa darugitan gaput basul dalusam apung sumreka kaniyak piagim tuy kararwak sumreka kaniyak papigsay na kadi Jesus sumay ka kaniyak O Jesus sumay ka mangted ka ginawa kinragsak tuy puso ken kararwa sumrek ka kaniyak miagim tuy kararwa sumrek ka kaniyak papigsay na kadi Jesus sumay ka kaniyak O Jesus sumay ka sikati pagkamangan kalasagken pigsat no adda pegat sumrek ka kaniyak miagim tuy kararwak sumrek ka kaniyak papigsay na kadi Jesus sumay ka kaniyak O Jesus sumay ka sikati
ti pagsanggira no ada problema tinakat baybayan sumreka kaniyak biagim tuy kararwag sumreka kaniyak papigsay na kadi Jesus sumay ka kaniyak O Jesus sumay ka dalusam kad kararwa narugitan gaput basul dalusam apu sumreka kaniyak biagim tuy kararwa sumreka kaniyak papigsay na kadi Jesus sumay ka kaniyak O Jesus sumay ka mangted ka ginawa kinragsak tuy puso ken kararwa sumreka kaniyak biagim tuy kararwa sumreka kanyak papigsay na kadi Jesus sumay ka kaniyak O Jesus sumay ka sikat ipagkamangan kalasakin pigsat no adda pegang. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo taday ti pannakiranod mi iti na Diyosan a misteryo iti misa ken komunyon agserbi adi agresat asalaknib mi iti kasta iti yaanugot mi asi papasnek ken ka malakaman mi asi boboslon ti pagimbagan ti bagi ken kararwami gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo dagitay kakabsat at tagakapariyaan nga nangidauloy ti dati na santon amisa kadagitay pangrabii apo into no rabii dito ito ti pakaaramidan ti misa tayo ti misa di galyo tayo ti apo adda kuma kada kayo Sa kumamit. bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos ti ama ken ti anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti na santon amisa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Nagyaman tayo ti Diyos.